Tuhita ka amanami na nami pa imamasok kita tu acara ibadah minggu. Tabereng majo acara ibadah minggu halaman 5. Duksidung poin walu pinasama tiki vokal grup Naposo Pospel Sambas. Dungi dong sidung poin 10 halaman 5 pinasama kor seksi perempuan HKBP Singkawang. Sidung adon marpilian sidung jamita pinasama tong pres mangulhon acara temu pisah manang pisah sambut ni uluan resort HKBP Singkawang. Songonima buah-buah tuhita kamang inang saluhutna tapahohoma martang yang majohita di bagsan rohat tabe martang yang mahita. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian bukede nomor 492 ayat sada 1 ayat 3.
hon ma tuhami todim nabadei asa unang ganggu rohanami dia sini roham alayasa hot rohanami marha porsyaon la manggotapon nasadu asa upasahat hami diri nami tuho gabe pelian na mangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. ICB mangulahon akan na pinilit ni debata. Debata do mamitori. Isido na madabu hamagon. Kristus Jesus do nang mate. Alaydada holani nang mula mangolu do. Jala disyamun ni debata do ibana mangodihok kita. Hasaka pon ma di debata na digijang. Mari dehita sebuke de nomor 600 ya pulusia ayat 1 ayat 2. Hata ni dibata turpuk epistel imana tersurat di Yohanes bidu pitu mamuka sian ayat 30 pitu sahatu ayat 30 sia dungi di hari pesta na parpudi na sumangapi jongjong ma Yesus disi di pagogo ma suara nama dok muladong na manguas tuahu ma ibana ro minum. Alay taringo tutod di ido di dok hata odeng ima si jalon niakan agabe porsie di ibana ido sahatna martua doakan atau mangihon hata ni debata jala no peopsa tapi gima pokal grup sian naposo pospel sambas.
Gusti mangoluki sing anupari ditiki sohutan dope Tuhani saonari roh aku damai Jupangau ma Yesus si pangoluau di jalan hasi tongani do dapat tahu na seorang di bagasa damai Tuhan Yesus biar dinasa ngoluki bahe Tuhaki naso adong dison dapot tau doi Tuhan godang ni pasu-pasu langkah hadameo sonang rohaki dengan urangan au dirahe Puji magoarabu oh Tuhan debatang salele ngoluki Tadutima acara ibadah minggu ta mari dehita saya buka di nomor 110 ayat sada dot ayat tolu.
dako maha porsiatai songon hina tidakon ni dongata sah porsi sadok portibion rap mahita madok au porsea di dibata Jehova ido ama pargogu na suatu dosan na tunopa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehova na sasari iman at ibuhon ni si Maria nagabigabian siya tod di barbadia adorang suhabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus na matarpadal do ibana di hapin or silang na tua tuban watoru dungtan na mula mangulu diari patuluhon na manay tu surgo lahudul siamun ni dibata Jehova amanay perguna suhatu dusani isima ibana pa imam sugu tanoon manguhumi halak na mangulu dot na mate au porsea ditod di perbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan yala Kristen akan nabadia dot dihasani dosa dot dihatai namandok mulak mangulu dosogot daging halak nang porsea dot dihuluan nasurasuda tabigima kor seksi parupuan HKBP Singkawang. Pola huli pau atibu daw.
BG matik ting di tonga-tonga ni huriata. Mari kita mendengarkan warta jemaat. Yang pertama, nama minggu. Nama minggu kita hari ini adalah Minggu Pentakosta Parjolo Paningotan Ari Hasasaur Nitodi Purbadia, dengan topik hidup dalam roh Tuhan mangulu di Bagasot ini di Batak. Yang kedua, berita anak lahir. Pada hari tanggal 18 Mei 2022 telah lahir seorang anak laki-laki bagi keluarga Joy Hutasoid Inang HR Borusilalai dari Week 2. Anak dan orang tua dalam keadaan sehat, kiranya Tuhan memberkati. 3. Anggota jemaat baru diterima menjadi anggota jemaat baru. Yang pertama, Ibu Rosita Matondang pindah dari HKBP Jeruju, Resok Jeruju, Distrik 28 Deboskap. Yang kedua, Ronald Rickson Siahan dengan Ibu Lestrina Boruda Manik beserta seorang anak laki-laki pindah dari HKB Tanggerang, Resort Pekanbaru. Sekarang tinggal di Jalan Pramuka, BTN Ria, Makmur, Blok B nomor 7 Singkawang, masuk Week 3. Yang keempat, kebaktian Pentakosta kedua. Pada hari Senin tanggal 6 Juni 2022 kita melaksanakan kebaktian perayaan turunnya Roh Kudus atau Pentakosta kedua, masuk pukul 19 WIB berbahasa Batak Toba. Yang kelima, bisa sambut pendeta KBP Resok Singkawang. Pada hari ini, Minggu 5 Juni 2022 dilaksanakan bisa sambut pendeta HKBP Resok Singkawang dari pendeta Bigway H. Simanjunta MTH yang pindah tugas ke HKBP Tebing Tinggi Distrik 14 Tebing Tinggi Deli, kepada pendeta Togar Hasugian STH MM yang pindah dari HKBP Resort Kota Pinang Distrik 26 Labuan Batu. Sehubungan dengan itu, yang pertama, acara bisa sambut dilaksanakan setelah pengumpulan persembahan. Yang kedua, setelah kebaktian dilanjutkan dengan ramah tamah, makan bersama dan menyampaikan kata-kata perpisahan dan sambutan melalui perwakilan Huria Pagaran atau Pospel, Parhalado, Week, Kategorial, Panitia Pembangunan, Panitia Tahun Kesehatan, dan PGID Kota Singkawang bertempat di Sopo Godang. Yang keenam, tali asi untuk pendeta yang pindah. Sesuai dengan warta yang lalu, hari ini kita memberikan tali asi melalui amplop untuk pendeta Bigway H. Simanjuntak MTH yang pindah tugas melalui amplop yang sudah dibagikan. 7. Rekrutmen tim IT dan organis. Bagi anggota jemaat yang bersedia menjadi tim IT dan organis HKBP Singkawang supaya mendaftarkan diri melalui Perhalado di week masing-masing. 8. Dukungan doa. Kepada semua jemaat HKBP Singkawang, kiranya dijauhkan Tuhan dari sakit dan penyakit di masa pandemi COVID-19 ini. Nomor 9, jumlah jemaat yang mengikuti kebaktian bisa kita lihat. Nomor 10, ayat harian sesuai almanak bisa kita perhatikan juga. Nomor 11, anggota jemaat yang berulang tahun periode 5 sampai 11 Juni 2022. Majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan di minggu ini. Firman Tuhan mengatakan dalam Amsal 3 ayat 16, panjang umur ada di tangan kanannya dan di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Sehubungan dengan keuangan bisa kita perhatikan juga di acara kita yang telah ada.
Demikianlah titing atau warta jemaat untuk kita pada minggu ini. Kita bersatu dalam doa. Mulia Tuhan di pasahat sian nasa rohanami, dia sini rohami nasa tetong mendongani hami. Diari na pinarbadiamon, di papungu asini roham dohami, di bagas jorom na badion, laho mamuji pasangapon, huhut tumangihon hatami, na pinasahat ni naposom amanami uluan di distrik nami. Tarlumubi Tuhan di bagas sa partikianon, na marsiala ma patopon nami ma ima paborhat todo pagucak konon pedita resort Singkawang ne baru doho paborhato ne lirik Tuhan ali Tuhan Jehovah mangido kami asima roham pasu-pasu ma ulon nami di nama muka saat tu na mangujungi lehon ukat ni roha di hami salhu na pasahato na dumingga tu padita nang makubasi 3 tahun liling na ima amanami padita bi simajutak itonga-tonga ni huri nami resort Singkawangon. Hal itu Jehovah takas do hubigi hami titing ni huremi nunga gabe sahuria dongan nami di HKBP Singkawangon sapala naung mian na sida gabe ruasmu resort namion ukapi rohanami marsada-sada asa takas hupasat tami na duminggan tu na sida di hari na parpudi di tong-tongan ni resort namion atong alituka Jehovah paso-paso mahami marhiti Jesus Kristus martangia kami molotung tututot dini debata maringana di bagasah kamu alai molo soto dini Kristus di jolma dan Kristus napuna ibana alai molo Kristus di bagasan hamu mangulu do todi alani hati koran nang pemate pamatang alani dosai alai molo maringana di bagasa kamu todi nina manungguli Yesus yang namate sadok pangoluan ni ibana naung manungguli Kristus Yesus ima nang pamatang muna namate hinorhon ni todina namangingani hamu opialia kadongan unang behita mangadok di daging marparange marguru tu daging huduti 1 atau 10 tolu ai mono marguru tu daging hamu marparange mate mahamu alai molo di pamate hamu parulaun ni pamatang merhite-hite todi mangulu ma hamu ima saha adong do ede nasai jot-jot di edehon nya kepunguan di tonga-tonga ni huria ima na berjudul pilit hanguluan apa tadi pilit mahanguluani terus sai pilit mana asa so God jasa malua homuse dohot pinopar musuh tiada lagu itu kita memilih dia do si pilih to takamang do tamu inang dingolon hangoluan do manang ha hamatean Malo hangolu ada dipilih tamu hangoluhon haporsiai jalaulahom mahaporsiaoni marsitutu unak tanggal gomos haol ima haporsiaon na marsihohot dirita dohot anak kota asa pasi dohot di hangoluan
alai molo hamatian do ima akan mangulu dohot mengadup di daging. Orientasinya hanya di dunia ini dan terbatas hanya sepandang mata do na tubuh tu pikiranna. Dan akhirnya dia meninggal dan terkubur. Selesai alayang go halak na mangulu di bagasan Yesus Kristus. Odo sipil litota akamang dohot taminang ima mamilit hangoluan. Kuhado hita mamilit hangoluani. Ahado gogo dihita maka nguluhon hapor siaoni. Odo natinonahon ni Tuhan Yesus. Asa paimaon ni sisiani jolos songgop tot di porbadia. Jala songgop tot di porbadia. Yaka sisian. Molo taja hado di ulau ni apostol bidurua. Rotot di porbadia songgop tungolu ni naporsia songgop dilani api. Jala haso songgop ni tot di porbadia. Mangaleho gogo di sisean. Dada hola mangaleho gogo di sisean ima barita nauli. Alai dileho rohana marsiatusan. Aigo dakiat doaka perhataan niak halak jahudi nama roas seragam niak kahuta. Alai ketika murid-murid berbicara, ketika para rasul berbicara, orang yang mendengarkan mengerti dan memahami dalam bahasanya. Odo parbuin itu dia kamang dohot taminang dingulu niakana porsia. Molo tapes tahun nueng hasa saor ni tot di purbadia na perjulo tajalo haluauni jala haluauni iman ata porsia di bagasa Yesus Kristus jala boy hita porsia ala natini roan ala natinuturan dohot ala ni panak kasiyot do panorangion ni tot di purbadia di diri tahun. Molo taida do di ulaun ni apostol Paulus, ulaun ni apostol pangulaun na datar surat di ulaun ni apostol luar biasa. Tot di purbadia do manuturi ya kasisiani tusak kamu borhat, tusak kamu borhat. Lau hamu tuson lau. Aktivitas orang beriman digerakkan oleh Roh Kudus. Jala parbuen itu di purbadia naking adong marohana masyat tusan. Saling mengerti. Liling do ala Kristen dipahami seolah-olah parbuen itu di purbadia molong ngasong to di purbadia sasahalak ima adong ma berbahasa lidah glossalalia. Alai dang masyat tusan. Au pingiri do teh. Dan liling di jala dibahi-bahi badongan. Tapi akhir-akhir ini kayaknya udah bosan. Jadi anggola patan ni bagas pakorhon ni tot di purbadia di diri ni akan porsia doh di ngulu ni huria ima ketika semua ruas boy masyatusan holan adok tik-ting di son sia rohana masyatusan digerakkan ayo kita bersama. Adong ulau tadi sedahuria digerakkan oleh tot di purbadia masyatusa sudah ruas ni huria saut ulau ta ido akamang dohot taminang atong tajakoma tot di purbadia mangula jala talehom ma tot di purbadia mangula asabui lam mangatusi halak kita. Unang maholan na niat tusan, nah itu teh. Pingin dimengerti orang lain tapi tidak pernah mengerti orang. Aku ngosongani ya teh. Aku ngosongani. Wah mau hamu inang. Gudang. Wah mau mata. Holan nai parati teot do hamu. Ang wah mata ora kipinginnya
akaina tor di parrohauma mulai sa sipatu sahat tumia rabut itu deh itu alai rakku boto ya di parrohau nakamata hamu akaina mulai sa sipatu satu jepit rambut misalnya daong amang irinai buaro kamang apa hola sakata doi hola merlistik na tebaga kia kuber koinang bolone ngamekel halau seminggu hola sakata doi ngasih mangati membaik covid mulai hari Senin satu hari Sabtu hola dipakai bajuna na biru deh baga nai howi daina lamar minggu hita unga be ngasih mangap be membaik sarapat mulai hari Senin satu hari Sabtu hola sakata do alai joti tahun bah songon nam ramen kak mega po ahai namuse itorse gado kan i pakai muse bah itu dia hoi namuse bah itorse gadang marsiat tu sana teh mollo teh ya alai porsia doa marhiti asa saur nitor di Purbadion lam marsiat tu sama keluarga itu amin lam marsiat tu sakita namar huriaon amin nomor siatu sakita di ulau tadi ke kantor dot ya ke dia antara atasan dok bawahan amin saya margugumah tot di Purbadia menggerakkan kita semua naho mangalehon rohana marsiatusan di turbuk tahun kamang dohot taminang asing ni na marsiatusan naking macai takas di podahon pabuwa iko pilito tado hangoluat jala tanggal honota roha daging pabuwa naok saur to di Purbadia tu hita iko tanggal honota unang be mangadop di daging jol mana porsiai unang be mangadop di daging ngolu ni akanong majalo to di Purbadia alai didok disontakas dang terhalo mohon debata akapar roha daging dia do nani maksud naruang parroha daging on parroha daging parroha diri parroha daging holan par daging onot dipikiri adong ulaon atau emak bolodang adong utung dang adong rakyat dipikiro pengorbanan nah jadi mololan namar saya si tahu utung dohita kamang si tahu utung si tahu utuk si tahu utung ingok maparroha daging do be alai mulai pasu-pasu debata parutung atuhita siap parutungan ni adong roha holong na mangurupi dongan perbueni tod di mai ido alaya satu maka serak majah majohita kadia ma parroha dagingon nungata kasih bahkan ada orang yang luar kepala Tajah majolo Galatia 5 ayat 10 sia 1 ayat 20 sudah majo ita majah Galatia 5 ngajupang mekenang ngolorak majah majo ita baik amadot ina ngolodong bibil na jolo ibuka molong di android na or muson jala akan asomatusi ima parroha daging gudang ade sian ragam nai naking adong no penalohot di hita ada ima adong tolu istilah dipakai Apostel Paulus songo dia masikat ni halak Kristus tu parroha dagingon na parjolo didok di Efesus 4 ayat 22 ima tanggal hon kita harus menanggalkan tanggal hon. Jadi sama seperti pakaian yang sudah kotor, dokter pakai bun. Jadi dangarong begunani buah-buanon, terdiamon nuengon. Malah tetangga lo pakai berarti sudah kotor, sudah buruk dan tidak berlaku lagi, sudah kita buang. Kita tanggalkan. Ido. Ibu ida di Efesus 4 ayat 22 tanggal hokamu ma sian pamatangmu na anaking perbueni da na baduahon adong di dong Apostel Paulus di ayat 22 matong ima Efesus 4 20 ayat 25 ima
bolokon. Molo nunga dibolokon berarti tidak berguna lagi. Dia sudah menjadi sampah dan harus buang karena sudah busuk dan sudah kotor dan tidak bisa lagi dipakai. Ibu udah pakai otom misalnya di tonga-tonga nih rumah tangga saya dok permainanon, perjinahan, pelakor doh tak kena singi harus dibolokon. Dang tarjalo di bata perroha daging si songoni perdatu-datuon haor muson parbada-badayo pergutu-gutuon rimas tahi-tahina jahat harus kita buang di kebolokonon harus dibuang. Jala kata na patuluhon ida Apostol Paulus bunuh hamu mulawang kon tajaham aja. Kolose 3 ayat 5. Apa yang harus kita bunuh? Dikatakan Apostol Paulus di sini Kolose 3 ayat 5. Nung aju pangakainang nga tajaham aja putih. Rahmat jatin sada 2 tulu. Jadi orang tolu tingkatan naking taringot tu perbueni dagingi perjolo naking aha tanggalhon tanggalhon mulai tanggalhon teh pakaian kotor ya masih bisa dicuci ya bersih ya pakai lagi masih bisa ya berguna. Oke yang kedua bolok berarti tidak berguna lagi unang bepakai sama sekali buang dalam sampah. Napa tuluhon? Bunuh, matikan. Unang iluas memang gelok mengulung matikan. Aka pangalaho nani guaran ni Kolose 3 ayat 5. Karena itulah pintu masuk bibit-bibit akar pahit dalam kehidupan keluarga, dalam kehidupan pribadi orang percaya, dalam kehidupan persekutuan orang percaya. Molo di loa si marken lokelo sega. Anani do ikon di dok Apostol Paulus. Tolu istilah naking. Tanggalhon abolokon bunuh hamu. Segala apa yang buruk buah-buah daging itu harus kita 3 tahapan yang dilakukan diperintahkan Tuhan bagi kita. Alani do maceta kasdo molo tahanguluhod do hatani di bata nama dok dang tarhalo mohod di bata akan namar pangalaho daging kita evaluasi. Alani aha hai dang di halo mohod di bata aka parroha si songoni naking torop nai rimas pangiburu do takkan asingi alai marhite-hite tot di purbadia di lehom mahwaso doho gugu di hita doho tot di pangaraja yod diri asa margugu hita maparbuehon parbueni daging aka dia parbueni dagingi ima Galatia 5 ayat 22 uduk ni dukta bolokon dukta tanggalhon jalata bunu tasulukom aka parbueni todi di nguluta aka diai diguari mainaking di Galatia 5 ayat 22 rak majah majohita alai saude ita Galatia 5 ayat 22 alai akodo parbueni todi holong doh lasni roha dame doh labas ni roha habasaron aborsiaon halabohon dohot hato mano odo nanaing si hata om mananaing merperbue di ngoluta mangolu ganupari asa martabata baholong dohot lasni roha unang mapangi cahio dohot namangarsahi halak ido ate
Jot tita rupani di nguluon tak say holong ni rohata say hosop tata sipat-sipat. Hape naking ngay ko bunuo ni aso nang mangulu biasa mian holongi holong do las ni roha barbuhe ni toddi na mangula di diri ni sasalak ikut dari dama holong ni roha jala holong ni roha mabailas roha ido amang ido dah molo kebencian, dendam, iri hati, sakit hati, bayanon mah nang terjadi las ni roha. Alai bohi ope, bohina kriminal maturusati. Alania saya mangarsahi ya. Jadi tohodo akamang do taminang baru-baru masa SMS aro teh singkatan SMS di do. Senang melihat orang susah. Sebaliknya susah melihat orang maaf mai tak perbuat itu dia deh harus kita rubah. Senang melihat orang senang hidup tuh asa lemar tak balas ni roha on halak do malas ni roha ibana darah tinggi on nah susana halak da bota berkat ibana gabe naik tensina si mana ima ka pangiburuan pangahuti yodo takana karena itu jadi malonu ngasih nonggopan itu di Purbadia nah tapi kiri mah holong nih roha jala songo dia mau membalas rohani hala itu aja. Yang kedua dikatakan dalam firman ini ima dame do lebas nih roha mono nga dame do lebas nih roha dau manaking perbada-badayon panina hayon dohot akanasa robbang tusi dame roha saya dong doh akanaso pas di roha di nguluon pasti dari suami istri yang sudah 20 tahun menikah 30 tahun bahkan merayakan 50 tahun pernikahannya saya dong no naso lot di roha naso pas ati saya dong deh kan alai puasa boy merdeka puasa boy dame ala ni todi Purbadia ala ni todi Purbadia mengajari hiton dame rohata nakbe dang pas di roha alai todi Purbadia mangaleho gugu di hita boy dame rohata dame dohot labas ni roha puasa dame do labas ni rohon sarokangan ibae boy do dame aman alai mohok di hati-hati kan alai bolo dame do lebas ni roha nak piadong nasuga nak piadong naso terjalo roha boy iba merlebas ni roh to mak niapus para hati-hati niapus nasolok di roha niapus namohop namar sigor-gor di roha jala ido perbuin itu. Berikut di dok musye ima habasaron mengampuni habasaon adong ukap ni roha rela berkorban haporsiaon mangihut tot Yesus halabohon dak songgak ade di tahun nasalpu di Gencardo HKBP patupa seminar ama namar sahala lamu pikiri marupani songo dia do seminar ama namar sahalon macam teori mulubui manen ama di Jabu ama di Perkarejuan ama di Huria ama di Padadaton oke saja ala ibu hado hita asabui ama di Jabu ama di Huria ama di Perkarejuan ama di tonga-tonga ni Huria ubereng ikonadong si paresota khusus na hita akama jala paresuamu kainang na manang na do kamat tadi kategori onan non si paresota amai adong do tipe ni halak mata penting dia sukses terus sukses alai si patah olo magabe gabal di keluar itu. Oh ngau saksi sendiri on. Lama kunjungan di sada ruas ni Huria.
sebelum roa matai ina matabuna marhujing jangnya nak nom merlujuk tu las alai olah roa matai tersip sudi masa boleh sampai soalnya deh. Ini mungkin kita periksa kamang dota minang siapa tahu kita seperti itu. Bodoh kita aman-aman lah saat di perkarejuan tetapi di rumah tangga kita kehilangan kebahagiaan rumah tangga. Yang kedua, hari suamu dah omah wari maun aman-aman lapak. Termekil hamu na ya tu siamu do na rakon. Manang natar do perroh ado kawan nang naraku do. Manang pengalaman akai natau. So pato orang do pengen ya tu siamu alai Roh Kudus bekerja itu rakyat deh. Aman-aman lapak koni ma satokin. Ai song bae mengetor ya ane. Satokin no, ai songonon natuari. Ai ma salam. Si menate. Ai natuari ro telepon ni naksakuta. Ima dan itu si osima tuam. Mangalu si anak non. Pak, orang tua dipanggil di sekolah. Masa dipanggil orang tua? Gak ada urusan orang tua ke sekolah. Sudah songgak jala malapak-lapak. Aongo inaw majo sukuda manang naparani do alai manang nadaong. Aongo songone inang ijabuta. Daong. Puji Tuhan. Amang naburju do sudah akamat tanai singkawangon. Anggo nga cocok tu amang padita resort tugar. Kibetula padita na burju ito angos tuita. Eda. Dang ama naman lapakate. Nabatuluhon kapareso jo. Ukwari maon ama naman lisik. Mekel hamu. Buat hamu ama naman lisikon. Setiap adong ulan baik di tengah-tengah ni keluarga. Permisi Hamidah, adong ulauku. Adong ulau di hula-hula nak. Sobakku raja nami mengatusi mamu yang permisi dah. Alai ku tongos pe burumu inna. Saya holani natom makorban. Iyo. Inatai terus. Amat tai meli. Mau melisik tu perkerijual lumayan tu be. Mau melisik tu nama jahat dok marbungu-bungu dok orang anak mino tu be yete. Aman-aman lisik dakki atarida heamanites dakuot song ni pengalamannya kadongan ado ede pamporik muinang nah terorinaton buanau dahasian mana tu dia tadaro dang i ede favorit na sidang ko hian naking ede favorit na bahaya do kamon imana jojo titinggal lo kamu akai nata anak si hol rohana rap dohot tamu ai sohya hola kamu no malisik terus ini harus kita rubah adiga berapat ya kado inate na berikut na sedanai omma anggo berbahaya do tongon ama na malebek setiap adok siulaon imadah dang adok terbaik kami setiap adok siulaon tinaga do dang boy margugu hamina tinaga pengamol mangarapot titari ima dang boy malebek terus muhama bahenon amana marsahala alai dang buyet tongi tidak berdaya, tidak ada kekuatan apapun, power apapun. Apa ya halak mata di dok, mes siapa lujung, ijujung do. Ini yang kita mampu ini yang kita mampu ya ini yang kita bisa ini begitu. Dapat tarida, tang soal besarnya, tang soal belgana kehadiran do pengaruta, tetapi kita tunjukkan bahwa kita ikut berpartisipasi. Alani do si paluasi otta do kamang do tamu inang. Pabuan naong
songgop to di Purbadia. Jala pabua to di Purbadia do namar kurasa makir pasihita di ngolu tahun tarida manaking. Keluarga namar sahala, aka ruas namar sahala, aka ina namar sahala, amanak namar sahala, ditonga-tongani keluarga, ditonga-tongani lingkungan masyarakat, ditonga-tongani pergerejuan, ditonga-tongani huriaton. Ai mengula dotor di Purbadia. Si Simon Petrus sahalak si jalodek do. Dia seorang penjala ikan yang mungkin tidak pernah membaca dan membolak-balik kitab suci. Olah nak kasih foto surat do nama jaha Bibel. Bahkan Halloween ni si foto surat ninna. Berarti kamu jo Bibel tahun. Buka kamu majo kitab Pesalmen na. Pesalmen. Anggo si foto surat kata ini puji-pujian di debatain nak dari dah ima si boto surat. Tetapi Simon Petrus seorang penjala ikan, dia seorang nelayan, dia seorang masyarakat marginal, duk songgop to di Purbadia. Hei bana marjamita, torop halak UBG 2000 halak Porsea, dan dia dituturi oleh to di Purbadia mangukap kita pada Nairobi babuahon odo hasitongan di debata taringot tu haheon ni Kristusi gabe torop Porsea ana ni maksudna di siya kamang do taminang ICP hita naboy do pakeon ni debata gabe ula-ulana ala songgop to di Purbadia itu hita ICP hita naboy do pakeon ni debata pasangap kuarna marhiti ulau di huria di jabu do di perkarejuan muna asa marsangap debata marhiti akka parulau muna pinargoguan ni debata mahita saluhuna terlumobi makamang do taminang tapaborhat sadarion amang padita bikuai si majutak naung mengula 4 tahun kurang lebih di huriat tahun rap dohot inang dohot keluarga. Dotu gudang doh kaperbuin na ulina denggan. Naong ni hobasan nasida di huriat tahun. 2 tahun ini adalah masa sulit. Alai boy do dengga pakobasion ni amang padita bikuai luar biasa. Jala di tahun nasalpu dohot dohami merekomendasiun nasida. Jadi satu dari distrik 28 de Boskap menerima Person of the Year. Napatana halak padita na memeleho dirina pelayanan dodok denggan. Indikator jelas na berjolo dengga pakobasion na. Angko di masa pandemi kurang nuna tutup per minggu bahkan adokian nok per minggu gabe mitop alai yang go Singkawang di masa pandemi gabe tabado pos pelayanan ini dua de. Luar biasa. Dang mitop per mingguan alai tetap tertayang live streaming do YouTube. Dang mito permingkon tetap berdalan akapakubasyon do dengan menerima anugerah Person of the Year. Selamat madia bang bikuai los idora molotong di paborhat pimpinata pinasida tu resort na baru Porsea rohami. Pengalaman na arga di Singkawangan lobi siani muse tantangan siya do pamuna di HKBP Resort Tebing Tinggi. Jala Porsea rohami donganan ni di batahamu mangula di san. Laos sadarion tapaujak odo mutusin aking dengan mata paborhat tak saya mula-mula berapa di tapi kuai itu sonate ala duse ongkos na dak sudah behita muse pataruhan ade somalla HKBP saya di pataru do padita na sikat nyongkos naiman nol yak kamu to ang paditata de sikat nitik ke sabolus ade daripada dok padita ko sudah dong pataru apa na 2 lipat no tiket ade oke alai tangyak ta tapaborhat nasida asaringgan pakubasion nasida di san jala di bagasan las ni roaita sedarion majakon na posona mang padita togar hasugian STHMM. Beliau seorang pendeta yang senior, pendeta yang sudah berpengalaman molo marapot di rapot padita do sinode suara ni amang padita togar selalu berkumandang
dalam rapat-rapat sinode. Siani boleh terida adong no pikiran na torang taringot tu na marhaka bipion. Jala imara mohal naulina arga. Haroro nasida di resort Singkawangon. Sian pengalaman nasida hea mo se padita resort, hea padita preses. Periuna salpo luar biasa ma pengalaman yang gohamu gok ulu-ulu dot las niroha ma bayron nyamang padita tugara suyan. Mekel jomot tok sudi. Jala adong do na unik di diri ni amang padita tugara sugian. Anggo taringot tu setting misi do marturia anggo ibana do be. Alani do natuare serah terima odora na pinangido ni pimpinan. Marhiti haroro ni nasida di son tabba bilangan na porsia di resort Singkawanganon. Amin. Atong porsia do adok kolas ada pospelan non tabba muse satu kucing do tay beriban satu luar negeri boy gagasan nasida non pos pelayanan na baru menerobos out of the box thing. Ini menjadi harapan kita untuk pengembangan pelayanan di Naposona. Katanya akun nasida sehat jalan margugu nasida berhubas di tonga-tonga ni huriata. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan mau liate mah diasi do dengan dibasam. Porsia do hami hodo Tuhan nama nongos tod di porbadia miat di rohanami. Asa margugu hami mangalon nasa saka-saka ni daging dohot hagiot ni daging di diri nami. Asa margugu hami manalu honi mananggal honi dohot mamunui. Asa unang miat di diri nami. Jala porsia do hami todim tod di porbadia mangaleho gogo di hami. Asa marsahala hami ali Tuhan mangulaw na kaulaw nami hobartulomo ni roham. Jala porsia do hami todim tod di porbadia manuturi do mengajari hami di nasa siulaw nami. Nakpe dangadong gugu nami alay margugu do bahenomo. Nangpe dangadong hatawon nami alay porsia do hami hona patau hok kami. Ali Tuhan mau lihat madihatam nau kubigi hami sadarion. Sai loas matodim to di porbadia mangula di sudi ruas ni huriam. Asa marhite pakubasion ni to di porbadia di diri rabi. Boy hami makubasi narikot tu harajomo. Boy hami masiatusan. Boy hami mardame do merlabas ni roha. Lau pasauton sakap do lo maniroham. Dingolu nami do dingolu perdalanan ni huriam. Asima roham ali Tuhan. Pasu-pasu masalu na ruas ni huriam. Narong di HKBP Resort Singkawangon. Hama ina ianakon. Napo sobulung asa sudi nasida pasu-pasuammo. Ianakon nami na mepmet. Seho manapaguda kon nasida pada waka persahiton. Akay anakon nami parsikola. Seleho bisu di nasida do ringgas ni roha marsiajar. Asabu nasida madungdung sakat do sita-sita ni roha nasida. Akay anakon nami perkarejo. Asiroham seleho di nasida akay duk naburju. Namanarihon karir dohot perkarejuan nasida. Amanami nanami di perkarejo do usaha nasida. Ali Tuhan manangah hape diula kamanami do tinanami di perkarejuan na do usahana. Saya luas manasida manggotil akka perbuena dengan si lehonomu si pasu-pasumu di nasida be. Amanami na tua-tua nami akalan sia. Ali Tuhan selehon hai pason pada waka persahiton tabay ma akalas ni roha. Naposom padita bikuay na mangula na selaon di resort Singkawangon. Porsia do hami Tuhan. Hodo marsuru nasida di son. Jela hodo Tuhan maniroi do menuturi ibadah di nasa siulaon di resort Singkawangon. Gabi marparbue akaulaoni di tonga-tonga ni resorton. Ali Tuhan. Molo hupa porhat kami nasida syar resoton. Utangnya kok kami. Lubi sian padongan yommo. Di tonga-tonga ni huriam di resort Singkawangon. Songonima donganammu, urupamu, tiruamu ibana.
diingana pakubasion naik baru. Pasu-pasu nang dohot inang rodi ianakon nasida natongom marsikola dope. Asa tulus akka persiajara dosakat nasida. Ali Tuhan hodotong marsuru naposom amanami padita togar hasugian mangula di resoton. Porsea dohami disudia ka pengalaman dohot akka pakubasion nasailaon gabi boy diap dihon nasida Tuhan pengalaman pikiran dohot akka sakap nasida taringot tu parhuriaon boy martomui di resort Singkawangon pargugui naposomon disude ulaon na tugu-tugu ibana Tuhan lehon hahi pason tabay makalas ni roha mardapot-dapot pasu-pasu nangakayan akon nasida diinganan na marserahi asima roham udutan nami do peulaw no Tuhan marhite na paborhato do pangujakonon ni naposomon dongani mahami marhite Yesus Kristus martangya kami Tuhan amin. Taparade ma edeta laos ditikyon naking tapasa ma pilihan sada A sada B dot pilihan khusus bahet tu pakta las niroha ni naposona padita bikuai simajutak tapasa may di bagasan las niroha. Amen.
hita anak sahuriaon udutatama ibadah pamurhaton dot pangujakonon padita HKBP Resort Singkawang. Marede mahita sabukwede nomor 140 ayat dulu. Kadongan parhalado dohot ruas nihurian itu hata tongod dari minggu sadarion pabor hatot tama amata padita bikwai hasi majuntak MTH dohot keluarga sian HKBP Resort Singkawangon tuinganan pangulaun nasida naik baru hobartu naniatur honni pimpinan HKBP Nandok mamauliate siala sude pakubasyon nasida jala tatang yakoma asa debata mangaramoti nasida dohot keluarga tapi gima surat keputusan oi porus taringotu mutasi nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 115 /PDT /SK /02 /2022 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Bikwai Simajuntak MTH tanggal lahir 20 April 1970, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Singkawang, terhitung mulai 1 April 2022 menjadi Pendeta HKBP Resort Tebing Tinggi Distrik 14 Tebing Tinggi dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort /jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1. Sekretaris Jenderal HKBP, 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP, 3. Kepala Departemen Marturia HKBP, 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP, 5. Biro Jemaat HKBP, 6. Biro Personalia HKBP, 7. Bendahara Umum HKBP, 8. Dana pensiun HKBP, 9. Sekretaris KRP HKBP, 10. Parhalado HKBP Resort Singkawang, 11. Praeses HKBP Distrik 28 Deboskap, 12. Parhalado HKBP Resort Tebing Tinggi, 13. Praeses HKBP Distrik 14 Tebing Tinggi Deli, 14 Pertinggal. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 5 Februari 2022. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Putar-Putar ditandatangani. Obartu surat keputusan ketetapan Eporus HKBP amu amanami Padita Bikwai Simajuntak MTH marhite-hite goar ni de bata ama dohot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus
dohot goar ni tod di Purbadia atas goar ni Eporus HKBP upa borhat mahamu sian HKBP Resort Singkawangon tu inganan pangulaw muna naib baro pimpinan HKBP pasahaton maulihate Tuhamu siala pangulawon dohot pakubasyo muna di HKBP di pasu-pasu tuhata masuluhut nai kabihasa ngapot di guarna jala taulas ni roha di huriana maulihate manang di inata na mangurupi hamu di ulau ni amin martang yang mahita ali di bata amanami na marhabang sa di badua gijang nunga di paujak ko huriam di tonga-tonga nami jala disuruh hodo akan aposom makobasi huriami pujion nami maguarmu jala dohonon nami mamauliate ay hodo na palwason na posom marhubas di huriaon pasu-pasu jala tupahi mapangulaon na sida asa marparbue gabe hasa ngapot di guarmu jala bahen lasni roha di huriam ho mana paborhaton na sida sian HKBP Resort Singkawangon tu ulaon na baru hobar tunania turhon ni huriam dongani jala iring-iring mana sida toktong pasu-pasu jala pargugui manang keluarga nasida upangi dohami tuho marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari dehita sia buku de nomor 110 sia ayat dulu. Kadongan diare minggu sadarion ojak konotoma amata padita togar hasugian STH MM gabe padita HKBP Resort Singkawangon mardo mutusi tabegi majolo surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP surat keputusan ketetapan nomor 114 /PDT /SK /02 /2022 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Togar Hasugian STH MM tanggal lahir 15 Oktober 1960, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Kota Pinang, terhitung mulai 1 April 2022 menjadi Pendeta HKBP Resort Singkawang Distrik 28 Deboskap dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B.
Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort _jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1. Sekretaris Jenderal HKBP, 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP, 3. Kepala Departemen Marturia HKBP, 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP, 5. Biro Jemaat HKBP, 6. Biro Personalia HKBP, 7. Bendahara Umum HKBP, 8. Dana Pensiun HKBP, 9. Sekretaris KRP HKBP, 10. Perhalado HKBP Resort Kota Pinang, 11. Pareses HKBP Distrik 26 Labuan Batu, 12. Perhalado HKBP Resort Singkawang, 13. Pareses HKBP Distrik 28 Depok Sukap, 14. Pertinggal. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 5 Februari 2022, Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani. Udutusi tabigema ulaon ni Padita Resort obartu aturan peraturan bid 26. Ulaon Padita Resort na parjulu manguluhon resort rap dohot perhalaro resort. 2. Manguluhon Huria Sabungan ni resoti rap dohot perhalaro partohonan. 3. Manguluhon rapo resort rapat perhalaro resort dohot akar rapot nama rumang tirket resort. 4. Mamikirin nasa narikot natau panguluhon dohot paheheon Huria dohot parhalaro na di resoti. 5. Maniroi Huria na masuk tu resoti laho manggohi tanggung jawabna. 6. Patuluson haputuson sinode godang rapot majelis pekerja sinode distrik, rapot majelis pekerja distrik dohot rapot resort. 7. Mangaramoti dohot maniroi parhepengon dohot arta ni Huria na masuk tu resoti. 8. Patupa evaluasi dohot mangalehon laporan pangulaon statistik dohot keuangan resort tu rapot resort dohot pareses. Hamu amanami Padita Togar Hasugian STHMM nunga di bagi hamu surat keputusan ketetapan ni Epurus HKBP taringotu penempatan muna di resoton suaksongoni aturan ni Huria taringotu ulaon ni Padita Resort atong namanukum maahon waing dihamu dijulo ni akadongan na pumudison do dijulo ni Tuhata Yesus Kristus Raja jalan apuna Huriai naolodo hamu ujak konon gabi Padita HKBP Resort Singkawangon jalan naolodo hamu mameleo diri muna mangarado ti akaulaw ni hobartu aturan peraturan naung binege munai molo songoni rohamuna dok hamuma. Marhite-hite goar ni debata ama anak dohot todi porbadia atas goar ni Epurus HKBP upa ojak mahamu Padita Togar Hasugian STHMM gabe Padita HKBP Resort Singkawangon sai didongani mahamu mangulahon ulaoni asa marsangap goar ni debata marhite-hite pakko basyamuna didongani jala di pargogoi Tuhata manang sude keluarga. Amin. Hamu akadongan parhalado dohot ruas ni Huria ni Tuhan Yesus Kristus nadi resoton jakon hamuma amata Padita Togar Hasugian STHMM gabe Padita HKBP Resort Singkawangon di bagasan Yesus Kristus ulu ni Huriai
Tangiakon jala urupi hamu manasida dohot keluarga nasida asa menjadi ulau nasida di resoton. Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami napuna huriai mau liate maroha nami jala pujion nami magoarmo ai dang di pasobuho huriami somar parmahan sai di pabakit todo akan aposom naburju naolo suruamu mamaritahon hatam nunga di paujak ho padita togar hasugian STHMM gabe padita HKBP Resort Singkawangon pargugoi jala parbisuhi manasida asa pulin di baritahon hatami lehon hahi pason hatuguon dohot hiras niroha mangaradoti sude ulau di resoton asa marparbue pargugoi manang keluarga nasida manupahi ulaon ni naposomon upangi dohami tuho marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maret dehita dungian non mangaradi ma akan nama dokata niaturhon niamang situa cipi sirega. Nuaing sahat mahita na naing pasahat ton manang mandok hata parjulu pinasaha mahata pertinggal sian amang padita bikwai hasiman juta MTH dohot inata. Cek. Horas marihita saluna. Parjuluma upasahat kami mauliate tua mata debata pardinggan basai naung mangalehon partikia di hami di HKBP Resort Singkawangon lebih hurang 4 tahun marhubas di napidda hami nabaruon sian HKBP Resort Banjarmasin jala lasdo rohanami sahatu huriaon jala songonom mahuida hami pajak komuna 4 tahun nasalpu las rohanami akamang dohot tamuinang jala ima si hamolati honon nami sian nama muka hami marhubas di huriaon sahatu nahu paujuk kami sadarion tung mau liati gudang do si pasahaton nami
tua mata di bata naung mangaleho tiki doho kesempatan di hami mangula di resort Singkawangon. Mauliate nang tua manami preses dohot inang ati pedang bui hadir di Bagasatikion na manguluhon acara serah terima jabatan mamukasian natuari sahatu sadarion di nanaing pabor hato kami dohot majakon paditata manguduti ulau ni padita resort. Mauliate itu akadong aku parhalado 12 ma situa di Sabungan. Pitu molodak salah onom, pitu tu onom di Mempawah. Dohot sada paditata angginami padita Melki Purba jala disambas adong manuaing opat calon situa 2 ma naung situa di Pospel Sambas. Akai madong aku nasa lilingon makubasi diaka parmingguon doho diaka partangyangan. Asing ni hubereng do semangat ni akai nata do takamata mendukung sudi pelayanan selama 4 tahun. Diaka pelayanan song leader, organis, dung adong COVID gabi adong tim IT adong muset bagian slide aka yan akon nami di son suaksongonido aka punguan kor. Jadi energi parpunguan kor di HKBP Resort Singkawang sangat luar biasa. Jala terus do marede siganu minggu adorak sokofiti jala mangidu mahami muse mamuka minggu naro dan seterusnya ngabui be aktif ala nunga lam sehat portibion khususnya kota Singkawang na tahaholongi holan hata mauliati do akamang do tamuinang nabui si pasaton nami mauliati gudang atas nama keluarga paditabi si majutak inang boru sormin do 2 yanakon nami molo so isopen waing buru nami ala niaka perkuliahan nasubui tinggal honon na di Jember na mangihut sido honon nami daktagamon so ado ngakana hurang lubi di akapar jupangata saya hudok akamang dakolan sekedar ruas samudi hami alehu rajumi keluarga do ngaduhamu. Jadi dia kapar jupangatai akan berkeluarga idak sotagamon adong akan masih gesekan. Alai songonima alani solhokna sipata do salpuhata pikiran do pabenan. Alani mangiduma apami tuamu akamang korama ina Esther ina Kamis korgabungan Rena lansia sikola minggu dohot akapunguan na asing sudi mahamu akamang dohot tamuinang naso hagwara kami mamu kasian uek sada sahatu uek luar kota las dorohan ami diaka panupahyo muna di hami nasa lilingon jadi molotung adong namar salpuan diaka parjupangatai di partikian na dengganomma hami mangidu maaf jala molo adong akapar sauratan na hurang dinggan di hahurangan nami mangidu maaf pami tuhamu nasaluhuna na mangihut tangiang ma tangi ako kamu mahami mungkin holan badat tadu na padaw-daw anggoto dita toktongdo masih gonggoman molo mangula pi hami di tebing tinggi bukan berarti itor lupa masing kawang daw akaina toktong do hamu di roha nami basongoni matong hami pe di roha muna mate tangiang nami gajang mau murmu akan na tua-tua nami di son akan lansia di leo di hamu hai pason akan na tua-tua nami di son amaina nami di pasu-pasu makaulaumu ditupahi ma akaulaumu di hutanang di balian dapok rokap ma akayana kota ti akaina ngate akamang nasomar rokap
jala taruli aka pasu-pasu mah akan nong berkeluarga Roma aka silas ni roha tujuluan niari lau songonima aka keluarga mungkin nasubui dupe satu tikyon ujupai hami sada-sada tangyang nami madongani hamu jala mangidu hami tangyako kamu mahami asabui huduti hami ulau nami di HKBP Resort Tebing Tinggi asabui marsangap guarni debata marhiti aka ulau ni na mangihut dokok kata kami do tinang naung sadahata mami arong dupian noti kita di sopo makatai alai imajo intini na naik si pasahaton nami molohu baga jangan hon gabi songon ha on nalungun hape las ni roha don ulau las ni roha dina hurak sikop akahata nami amang ajuhamu mahami ate pasikop pamuma di bagasar rohamu holani do na naik sidohonon nami mauliate tutuhani mauliate tuhamu dia kapar sauratan nasa lelengon akan nahurang lebih tuhat tamana pasikopon songotan dan ni roha mauliate nami molotung mared DP hami ang napatuduhon hina jago ni suara ate alai omma suara ni roha nami manang nasungod dion hatanya dion omma suara nami
Moliate ma songoni ma jo hata perpisahan siak kami borhat-borhat tangyang masih tangyangam mahita napurat tano-tano rangging masih ranggongan badat tapi pada udau todita ma masih gonggoman horas madita salutna. Moliate ma tua keluarga Amang Padita Biwai mersangap madebata marhite puji-pujian na pinasahat keluarga nuaing diuduti mamuse hata patujulu sian Amang Padita Togar Hasugian STH MM pinasahat ma partikian. Ndak kata patujulu ra pres nami perkenalan do kan mau lupa tujulu hera memuka jadi patadaw diri mau Padita sebenarnya gua aslina Padita Junjun Togar Asi si hotang Hasugian ipa gajeku ibama Padita Togar Hasugian jadi asli doa marga si hotang dang masuk marga si hotang au alai asli doa marga si hotang molo marga si hotang masuk marga si hotang ima setepu aka karo-karo i masuk marga si hotang mai anak ni si godangulu nama mangarato pahopuna tu daerah karo anggo Hasugianon asli doi anak ni si hotangi mangarato tu perlitan alai dunga tu godangi samo si rau welu mahami kebetulan rode botokku di son parketapang nungamar 20 tahun di ketapangan ho mautusan siak keluarga nang gua pala hadir ho di son dido di sodo itokku nomor 2 mangala si majuta tong na mangala marga si majuta dohot buru ni ibotokku siak kangan di sodo nuang ro menyaksikan pangujak kononon au anak nomor 3 Alesia kangabawa dungi inata welu haminakin 5 boru tolu anak inata boru na berhubungan darah do tahu ima perjolo dainang pangitubu boru sitopul omak ni omaki boru siagia tua di Bangarna boru siagian omak ni bapakku adong dope hubungan darah kan boru si bolon omak ni nataku sautik nama hubungan darah boru manik inata nahuala boru purba alainunga dialap tu hatta 5 tahun nasalpu jadi ngambabelu au pangujak kono di kota Pinang pe itor marsak dorosi dak tabu pangujak konangi sinatainna dan mungkin alapo nanti itu hatta do jadi isop pesongoni dora idang sikko anon hape inang Padita boru nyonya si majuntak sangat-sangat gaul jenek tu hamuakaina diang gohitan no kaku do parsauratai nang jadi carana pangidu aku rame-rame hamuro asa unang kaku ay molo sede-sedero kan adong tekakuan ate amang itu dah ate da anggo lomodo aku roro hamu rame-rame marpocal-pocal hita mungkin lalap doyan non alai sai solo mahatan dewata napa sebelum juga jangan sungkan ya karena umur saya sudah 62 tahun gak usah lagi sungka angga aja opung kalau i kota Pinang lestari do parsaurani dan ada partutuhan ai opung do kamu au asa manat sudi segala hal niku doi jadi songoni manak kamu saya harapkan perkenalan ini permula do pion alain do ni pareses tanakin ikut takasaku do memang saya datang di sini ada 3 prinsip isenang dong aku terus malestari ahame hamba Tuhan si buah berita nauli hasit tongan idonaro si maju tak pedo alai khusus au do honokku deh
tulu prinsip ni hamba Tuhan yang berkenan di mata Tuhan dan masyarakat gereja. Perjolo perberita naulia sitongan, pendeta tidak boleh bohong. Mulai dari kamu mergabus, mari kritik. Paduahon, parberita nauli partodi marhaha meranggi. Dia memiliki jiwa panggilan namarha maranggi hita sesudi. Saya beritahukan tadi marga saya, tutur saya, marbun badan saya itu ni ikat ni darah dope. Tapi satu yang tidak bisa kita lepas, kita adalah marga Kristus yang telah ditebus dosa kita. Jadi marga manukali pedamang, marga rumah horbo pe, marga bancin pe, marga bintang pe, nunga sadahita di dalam Yesus Kristus yang telah membayar hutang dosa kita. Jadi ngemulai dah latihan kita. Ya marah-marah mariboto mah. Ya enggak usah lagi kaku. Hah? Markor. Ya tutik kinamangod. Napa tuluhon hamba Tuhan yang melayani di HKBP yang berkenan di mata dia ya, mata Tuhan, tidak cinta uang. Dia mulai beri kamuan nonap sisi mata hepengon seniku-niku tu suku dangi di luar yang wajar atau tegor hamuau. Dapat di tanah swasta deh. Iya. Dan banyak ini menjadi celaka di HKBP. Ale mau hulului hepeng tu haporlian ni huria, tu haporlian ni pelayanan, ya bantulah, dukunglah ade. Bagulo undang gabe. Dang mata hepengo paditaina rohana mesi. Kurasa balajo ipe budu noni kengselina gabi suile donga do pilihan tahun. Ya itu kebutuhan bersama itu dan harus ada itu. Iman atau luon mau kita milikilah dan mulai di daerah ini, dan saya yakin percaya kepada guru saya. Selamat jalan dengan tugas yang baru dan doakan saya. Arsakiat doanya sebetulnya. Ya, hubayakon parsirang nami sian Aisyah denek satu nama tubang, satu nama itu mengangguki persirangan ini. Ujung nama rai doang pelopi. Yang gue isongkan kadang adong nakin marpiliat doang sadang adongi langsung kau tupat ditai doina jadi marai du sudiam pelopi. Bah, ya terang doy ibilian resok do dia cicin jarak dia dua mar cicin anggon hupahibo ma hupakke nama on ido. Ya itu tanda kasih Tuhan alai dang apala ino marga persiraku siani alana baru marture pe resort Kota Pinang 7 tahun mereka bermasalah di tempat to si ipurus derwi mau tu siga be padita berakhir masalahai sebetulnya ido pertanyisu amang sonang gudido pe ngat to pida au utung masing kawang dang pola komentar hola sauti dua situ dang pola buah warna bulubu ya mangunang nama tu beina hola ni mai lokol anggo isi marukil doa ade sianggia mahatua nai ada makna ya amang dah ya sianggia ma ada makna di si selamat ma bertemu berjumpa. Oh, gua rendak dia anak kape. Tolu dak danaki dua bawa. Si Andre Benedictus Sasugian umur 31 dan kawi dope. Lumayan do rupana ale hurang maro martadang. Paduahon Abdon Ben Oluan tua Hasugian nunga muli apala sebulan na lewa dope mangoli tu boru Siregar. Hula-hula kumaham patuluhon boru satu-satunya putri Astri Elizabeth dia nunga tamat sekolah alai dang pegawai negeri dope itor ala uli rupana maniro makna gabe toradong calonna dang kawin dope marga nenggolan. Ima perkenalan diami, sampai jumpa dan selamat untuk melayani bersama. Butima.
Mulia tema hata perkenalan sian amang Pandita Togar Hasugian STH MM nuaing sahat matuhita ima hata borhat dohot manjakon sahala na mewakili ruas ima amang B Samosir sian wik tolu pinasaha mapartekian. Salam. Horas madihita salu na manginang. Jadi na parjolo na hormati kami amang preses suang-suang yang rombongan na. Jadi na hormati kami amang pendeta tebing tinggi na mate. Amang Simajutak na hormati kami amang Pasugian ay lupa-lupa ada piamang. Song naborak no ke. Jadi suang-suang ni madang dihamu aman nami Pandita na sugari kami salut na hormat nami matuhamu suang-suang manang dihamu ama nami na nami perhalado Singkawang Mempawah dohot Sambas satabi kami jongjong isang mewakili siar ruas pasaton hata borhat tu amang Pandita nang selamat pajupang madohot amang Hasugian ditikyon na parjolo amang si dohon namin itu amang Pandita Bikuai. Jadi nga kurang lebih marsaur kita 4 tahun. Jadi godang do motivasi sian hamu saliling martugas di son. Alay godang do dang ni huton ala ka situasi. Jadi da parjolo tong do di pangido pangurupion ima ulaw tikki kita Natal anak rantau. Mol kami tolak kami deh kebetulan adong kegiatan memang khusus di sini. Jaladang na Solomoro kegiatan nih. Imana perjolo na paduahon adong songon di pangiduhamu sian hami songon ruas. Asabuy gabi si pardohot mulo adong akarapot di distrik mulong Salamang. Alay ipe dang pola hutulo bihami alay pu pangiduhami masa ada pilihan gabi sian ruas mahami di resort Singkawangon. Namang hiu muse adong do di leok kamu neng hapersiamu tu hami songon ulau muse diak kaparapoton ima taringot nanaing bolong salah 10 tahun distrik 28 boskap 28 IP pihuti kami dua mang pareses. Jadi lala muncul mesi adong sada poin mul hami sian ruas tentu gabe hutulai hami deh alana aksesnya di si masalah sopan berpikir. Jadi mau kami semua ruas tentu mulai dong masalah sopan berpikir nang terpikir kami dobe. Itu. Jadi nah huripu kami dong nggak satu dia permasalahan ini sopan berpikir. Jadi mau tunggu songoni pe amang nang separdo kami sih. Alana kami sih ruas do tentu sebelum Covid dak ya habigian bahwa sopan berpikiran ada masalah. Habis songonari adong problem na. Nah paduahon horas ma di amang Hasugian tentu opi amang sebagai masukan do molobo itu amang pareses to horok Indonesia mangi matua amangi bukan berarti kami meragukan kemampuan na. Jadi ada apa Singkawang boy menepat to songon amangon nong matua tentu ekonomi punya pertimbangan teh. Jadi asa boy selektif dia ke kemudian hari amangon hola salah na HP pensiun mah kurang lebih 3 tahun naik. Molo di pegawai negeri setahun sebelum pensiun oleh nak karya juga. MPP itu maksimalnya 2 tahun. Jadi pagilon naik amang molo tu amang Hasugian molo boy nian amang tahun kedua iko pidda ma amang sianon. Bajonokon ka keluarga di Pulau Pasugit. Om masong saran nami tu amang pareses. Sanggia mendon boy tartulupan yan noon. Alana molo hilalahami Singkawang belum tempatnya untuk pensiun satu pendeta. Jadi ordo sejarah di kami Singkawang. Ayo do kami ada apa? Singkawang ditempatkan naik pensiun 3 tahun naik. Asaboy no kami masuk kono namang. Ada kami be songor ruas di son sangat menerima do kehadiran di molo amang lasroha. Ale molo dia tuonna molo amang Pandita Simajutak Bukit Tinggi. Hola bukit neno bigo tinggi, ale molo amang tebing, ya tebing. Ale molo amang Hasugian, belak majakit tiap hari.
kumanjaki do mang tu gijang on do na regon nami dia mangon kebetulan salah nyamang do sonan non ai kumanjaki do tu gijang manjaki do mesti di gerejaun mbak dua pelayanan harus dilayani gospel sambas dohot termasuk mempawah. Jadi molo di era nih amang sitohang amang libong boy do amangon markareta tu sambas itu tu mempawah dengan durasi waktu 2 jam. Ale molo amang hasugi do pilala hate hita perua Singkawang tentu dah terpikir hitaon perlu nyamangon ahadu sebetulnya masalah na di hita. Dengan jadi koreksi di hita ale setabi amang ada las dorohan amir rohamutson lasian nakiro kamu persamosir hamu ami persamosir. Jadi alani songan masuk ke masyarakat kami ruas samang na perjolo tu amang hasugian jalo-jalo hami mah dok las niroha tentu moloboy tahun kedua asih marohamu pajono kamu amangon tu keluargana manang di daerah dia mah hutani amangon kamu masuk ke siak kami. Jadi dihamu amang pendeta Simajutak jadi menjadi motivator do hamu di hita di persaurata di Singkawangon jala tohodo tutu nang di cerita namang pareses naking boy do muncul sada huria di situasi na lagi pandemi Covid. Yon sangat luar biasa memang. Jadi odo sada suku-sukun hami ruas sebetulnya amangon berpangidokinan tapi ham sebetulnya ikut tuntas mana sebetulnya pelayanan dari sambasi. Alana holan mulang salah holan nama nortano depe akaruasna di sambas. Jadi mau pindah haduan amang pindah amang tu tebing tentu bana ma sambas. Alana perpindahan pe di luar de Boskap 28. Sebetulnya mau amokinan yan pengidon nami mau boy di area de Boskap. Jadi boy berkelanjutan kegiatan ini dari sambasi. Jadi tu amang pe sebetulnya dingga dotong pasaran nami dalam arti gagasanna jala kuber kami salah satu motivasi ni amangon mana kebetulan nagagal do amangot tikina naing tu preses ana dong dalam sekian amang 5 juta 2 jadi 5 juta amang majura. Jadi adong do harapan nami moloboy dua namang ba preses de Boskap 28 musiamu asaboy rai tindak lanjuti kegiatan dari sambas. Jadi kami pedang ragu di amang hasugian tetap berjalan ya non. Jadi horas mamang nang edang nang keluarga jadi kami mewakili sian ruas tentu sondok menaknyani do si adong do na orang lobi yak kapakatayon nang dia ka persaurata. Jadi sian kami ruas ba maapuf kamu memang asanggia tutu akan nauli ma tapareahi. Jadi selamat jalan mahamu nang keluarga tu tebing jala kami pedison tanya ko kamu asahi pasipata selalu unna. Jadi horas matong nang diharoranya mga sugian di HKBP Resort Singkawang. Jadi orang lebih amang memajuran boy pasat kami horas mali satu luna mulai tu amang samosir diuduti muse ima mewakili para haladu segaligus di parade manian pasaton cenderamata asa mengirit waktu hita imanasian uria. Shalom. Nahu hormati kami amang preses do rombongan nasian de Boskap. Nahu hormati kami amang mewakili MPSD amang sihaan do amang panggabian. Nahu haholongi kami, nahu hormati kami amang padita bikuai Simajutak dohot inang songoni manang di amanami padita amang hasugian. Tapu jimatu hata alabuido dengan mardalan ulaon sadarion. Jala pos doro hata nang tu acara ne berikut na totong do ni tuturan ni todi ni debata marhite minggu sadarion ima minggu Pentakosta.
perjulo hatakon tu amang bikuai simanjutak naneng pabor hatot tama tu hurianai baru. Perlu pabuton nami sian parhalado nakinga di tariason termasuk amang preses selama COVID bangga dohami di pelayanannya mangon molo didok kreativitasna laho makubase di tonga-tonga ni huriatta di konamang songon pelayanan na melayani tu hatta jalan apa tuluhon nabo hibereng di kondisi apapun amang terbuka terutama tu hami berhalado on sada positif do diau pamereng aku tu amang berarti menganggap kita keluarganya dekat sama kita imana hurasahon salelengon jadi amang padita bikuai semajutak kami terus terang merasa keberatan do kami di sasitong na dope amang borhat di nau pak tahun di doko namang alai sasitong na apalah satoki dope perasaan nami ia merperdomuan tu masa kopi timai jadi dang puas dope jala dang ditada ruas tayo dope amang secara seutuhna alani kondisi covid alai bohama do honon ngai pangatur ni pucuk pipinata ba imasi dalat tonon nyamang jadi nama dok tu amang asa torson amang ma songo dia naung pinatudu ni amang pos dorohan nami di tebing tinggi non jauh lebih hebat dope amang jauh lebih heran dope pelayanan amang di son di sana non jadi ima harapan nami amang jala marhitum matutu pasahton nami sian parhalado do nama katayon naing dang tagamon sugudang kapangalahon nami amang na sumardomu tu rohani amang mungkin alani keterlambatan pemikiran apapun namanya alai mungkin gudang do akasikap namin na sumar pardomuan alani minta maaf maha memang jalong nang buah nama non tu tebing tinggi molobui di tinggal namang mau nano dia di pagaran atau emang unak pola asa komunikasi tetap berjalan tu akar nengro pasti ada komunikasi mula kami non nanti nah ikon mampir dohami tu bagas nyamang jadi alana ikon leluan name don non bagas nyamang so ni manang tu inang mau lihat inang di semangat inang mendampingi amang torson inang ma memotivasi menyemangati amang di pelayanan ni amang so ni manang tu yang akon nami si Noel si Esther di paso-paso tu hatta maka di persikolan muna tepat pada waktunya bisa berhasil dengan baik. Jadi salin arif pa pasatama hamoloton rohan nami di pelayanan nama salilingon doh di pengertian dohot kerjasama melayani di Huria KBP Singkawang tu hatta mana masuk-masuk amang doh keluarga sudena hinirim ni amang aka kerenduan di dalam pelayanan di paso-paso tu hatta mai di tikina pasaton itu hatta mai itu amang. So ni manang tu padita amang hasugian nang nyojakon ni amang presas nakian selamat datang mamang di Huria HKBP Singkau omahami ka parhalado pos dorohan nami ala nunga jam terbang nyamang nunga godang nga hebat liku-liku garam makan garam asam lahu menyemangati ruas lahu membina ruas sudah mana berperdomo tu harwason ngadi kuasa amang jadi selamat datang mamang di son selamat melayani kami yakin dan percaya bahwa Tuhan akan memampukan amang melayani dengan baik imah sipasaton nami jadi imah rahata sipasaton nami tu sudah dengan parhalado asa maju matu jolo lahu pasaton cenderamata tu amang pendeta bikuasi manjunta sudah dengan parhalado agak hatok amang amang doh inang maju matuju Jongjong mah amang padita biwai doh dohot inang persambas ATBH peradusian sambas mungkin laos Roma halak amang tujolo mempawah do par mempawah
tema di dongan paralado inamate. Jadi napar pudisali sekaligus menutup pinasaha ma bimbingan sian amang preses HKBP distrik 20 alo Deboskap amang Padita Nexon M Simanjunta MTH. Oras maita salhuna. Dia mo amang do taminang macelas ruata sedarion di hasa saur ni tot di Purbadion. Tapa borhat na poso ni debatas ya kuriata keluarga pendeta Bikwai Simajunta. Suaksoni tajakon di bagasan las ni roha na posona Padita Togar Hasugian. Nung ngasih kopris naking naman dokata sian hata pertandingan hata patujulu dohot hata borhat mewakili ruas nihuria dohot mewakili parhalado songoni muselas ni rohamuna marhitiak kapilian dohot cendramata sian huriaon sian mempawa dohot pospel sambas siani tarida dongolu ni huria akamang dohot taminang omma hataridaan ngolu ni naporsea si holdo roha di parsauran naulina dinggani naing manian terus nitiup omma sada rokap ni bandida nasubui oseon roka ni badida ima marpidda-pidda ala sistem ni huriata ima sending pastori ima sinode do manongos pangulana mono ngadapot tikina do panibangun ni pimpinan ditarik mamuse ditongos dia kan apas parsauran songon nani alamamu do amang Padita Libong amang Padita Sitohang terlumu yang Padita Simajuta di son amu lumu ya amang omania terus nihami amang olah kamu meneman jalur natabui adiga benik matan ni tebing adiga benik matan ni hurian asing ate jadi las marohata ala di leo debata tikio tahun Rakdot amak Padita Bikwai Simajutak jala jamitana paku basyon nai marperbue mai di tonga-tonga muna jala baik kamu masongoni musietong tu aka arina mangihut amin jadi las marohata tapa borhat amak Padita Bikwai sian tonga-tongata tu ingana paku basyon nai baru jala yakin doao songong ngaidok nasida mula dong atong na borhat tumedan manang tubuan apa sogit unang adong na los lubusi mana apalagi ngajonok misalnya wala namu tol tu tebing ade jadi terus atong ngajom ngaturuk kami sampai sawa tamangin na jadi ngabui pak benon ni inang buru siregaran no panggang ingana buate na padua hona kamang do taminang di bagasan las niro hama tajakon namang Padita Togar Hasugian udok na tu hari refleksiku songonon bahwa memang di tonga-tonga ni hurion si pata saya buido analisata songonon manian alai jodoh dia jari hata ni di pata hita unang tapangasahon pikiran tersendiri hidup benar hidup di udah tulu ayat 5 marhabu 1 jahuba mau sian nasaroham unang marpangucar dia kau tu pikiranmu sendiri. Ai pengalaman di ngoluna porsia lobi sian na pinikiran ni roha. Nasodung ni dari mata, nasodung binegi di pinggol, ido di pamasa di bata tungolunya kana porsia. Pas dia kana lesatai. Alai molonunga di pamasa Tuhan itu hita songonon tajalo mei jala tapaima parbuena. Tahu hasang apa di debata do las niroha dihita. Jadi dihita nasahurion mula medok
Oma kesempatan dauli na arga dia KBP Saresot Singkawangon memiliki seorang pendeta yang senior, seorang pendeta yang berpengalaman. Nakik pengeberek kamu hata patujulo nai istilah di majaha buku roh holan ni berek pesampul nai ngasongon nai tormal lasak kade. Jadi datangnya koma udok naking tod di Purbadia mangaleho gogo dihita mangatusi haluau ni di dirita. Dapat dua hotot di Purbadia mangale rohana mangatusi nakpe takya di kamus ta songoni tanai ala songgok tod di Purbadia gabi di leo rohana masyatusan lau membangun persekutuan jemaat. Yakin duao ala songon na udok naking di Jamita ia pendeta Togar Hasugian, seorang pendeta yang memiliki keinginan yang besar untuk pengembangan penginjilan. Alani porsia doao di HKBP Singkawangon. Sejak diojaku gabi preses di son upetahod do 14 kota kabupaten ma Kalimantan Barat. Huria na jongjong di Kalimantan Baraton khususnya KBP hanya di 7 kota dan kabupaten. Alani do ta eak ma asa di 4 tahunon. Seluruh 14 kota kabupaten ini harus ada pos-pos pelayanan naik baru. Nani puji Tuhan ngarong disambas anak tahunnya ni ruas ni Huria HKBP narong di Singkawang dok di Kalimantan Baraton maka tidakon Huria HKBP persaorata urai satu demi satu itan inaboy. Siapa tahu periode kita inilah diberikan kesempatan untuk memperbaiki. Contoh misalnya tanah pensiun. Ayah mau pati terus sidang urusan nami. Ya enggak boleh begitu. Semua kita bertanggung jawab atas tugas. Alangkah putusan sinode do tugas ta. Ayo apa yang bisa kita lakukan demi kemuliaan nama Tuhan dan membangun persekutuan kita. Masih beta-beta mahita kamang dot taminang mulai sa pusat, distrik, resort satu Huria Marsada-sada satu wek lau patupahon nau muli nau denggan di tonga-tonga ni Huria HKBP. Baik Huria Marsada-sada satu resort, distrik, dohot pusat. Songanima hata bimbingan sia kami di pasu-pasu Tuhan mahita saluhuna. Tu dia muak kamang dot taminang borhat. Sahai tu sima pasu-pasu ni di bata nasa sulamuna. Horas marita saluhuna. Datutuk ma parminggota maredde mahita dina maredde hita Roma kadonga padita tujulo. Sahak mapilian nata papungon martangnya kita ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroruan ni saluhut cileon-leon na dinggadok na saulibasa na mauludus hupa sahat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasya kami pilihanon pati bulhon harajomo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutan hami gurang ni si leon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Passa
na di banuagi tay pinarbadia magwarmo say Roma harajonmo say saot maloma ni roham di banua tuangon songon na di banuagi jang lehon matuhami sedarion hanguluan siapare sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unang hami tugyo tu pangujunan pangago. Pasu-pasu siap Tuhan di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho di sodakon Tuhan debatama buhina Tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debatama buhina Tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Maita salukna. Selamat hari Minggu. Ijolo ma amang Pandita Resort. Oh, sudah mah. Pandita Resort. Do Pandita naik baru.